Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál koopera ho rádiu komunidade sira atu notísia RTTL nian ne'ebé tun ona iha dadeer, sira bele relai ba komunidade sira iha meiudia no kalan. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, informa asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru jerál ho jestór rádiu komunidade sira kona-ba fundu transferénsia públiku tinan 2024 no planu ezekusaun ba tinan 2025. No SEKOMS konkorda ona ho rádiu komunidade munisípiu hotu katak hahú tinan ne'e, obrigatóriu rádiu komunidade sira tenke halo relai ba notísia RTTL ne'ebé fó sai ona iha meiudia no kalan. Ida maka atu hatete ba kolega sira hotu katak ami ohin konkorda malu ona i orientasaun ne'ebé ami fó katak iha 2025 rádiu komunidade hotu iha munisípiu tomak tenke halo relay ba iha notísias kalan husi RTTL. I sira tenke obrigatóriu tenke halo relay. Katak sira tenke halo relay notísia ne'ebé fó sai husi RTTL dadeer, meiudia, kalan. I depois sira iha mós sira-nia programa espesiál iha munisípiu ida-idak nian atu halo notísia, além de notísia Tetun, sira halo mós notísia husi lian maternu. Lian maternu iha notísia ne'ebé sira halo iha ida-idak nia rádiu komunidade. Atu halo saida? Tanba bainhira komunidade, povu ida sente nia lian rasik, nia rona, nia sente sentidu de pertense ba rádiu ida-ne'e. Sentidu de pertense, i nia bele akompaña informasaun ne'ebé ho nia lian rasik. Atu sente, nia sente katak rádiu ne'e ha'u-nian. Tanba ne'e rádiu komunidade. Oke. Aleinde ne'e, rádiu komunidade sira mós iha ona planu programa espesiál iha munisípiu ida-idak, aleinde halo notísia Tetun, tenke halo mós notísia ho lian materna rasik. Ho objetivu atu komunidade sira iha sentidu de pertense ba rádiu, atu akompaña informasaun ho nia lian rasik, atu sira sente katak rádiu ne'e ninian. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.